que me cuentes qué planes tenés, qué querés hacer conmigo. Muy pasada del beso. ¿De qué beso, Molly? Esta. ¿Te quedas con este? Sí, ese está divino. Gordo, después de ver esto estoy considerando cambiarme de equipo. Ya voy, amigo. ¿Cómo? La cobra le dicen. Será porque muerde. Ah, inyecta veneno. Es una amiga, chat. Tiene buen cardio la cobra. Yo hablé con la No, bueno, ya está inventando cualquier cosa, amigo. Hablé con Ana de boxeo, hablamos de boxeo. Hablamos de boxeo y de cardio. cobra. De hecho, fue la presentación y así hemos mantenido contacto. Que me sigan diciendo gorda, porque gorda se las pongo nada más y ya. ¡No! ¿Por qué? ¿Por qué, amigo? ¿Por qué Quintero